IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, dadupang yung detalye kada na nakamata report kami na in Pacambo, the Department of Agriculture iti Lawaga City nga ato tuloy iti panang pasyar digitay residente iti to the Max Vegetable Garden and Flowering Plants iti Barangay 29 iti syudad iti Lawaga. Segon kini Engineer Sheila Opelak ti City Agriculture Office nga sipot pay nalukutan tinadakamat nga farm ket adon digiti maban ag pick and peg in kastameten maban ag picture nga buto pang Instagramable iti lang nga dati sunflower garden iti nakamat ang lugar ti sunflower ken kastameten dadun pa nga vegetable garden ket nagbinuligan ti City Agriculture Office ken ti to the Max sa Farmers Association nga nang istablisar para palang karetoy agbalbalendatan nga tourist spot iti Lawaga City. Dakalmeten iti napastrek na kaput karetoy aktutulo ta nga panaggatang dagiti mo pa nagpasyar iti nakamat na lugar nupay entrance awan iti entrance fee ket nagpasyar iti nakamat nga lugar umabot 3,000 square meters ti kalawa iti namulaan ti nakamat nga lugar at natin ket do pang klas sabsabong nga iti agdamag na tultuloy iti panang dedayo dagiti Ilocos Norte ken sa Balipay nga lugar iti entero nga Region 1 plano iti City Agriculture Office nga palawayan tupay ken mulaan sa Balipay nga variety dapat nga mawintinar iti kinadalos king sabitan kinapintas tilawlaw iti vegetable garden and flowering plants iti Barangay 29 iti syudad ti Lawaga. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.